Dam maw Zomi, ZNTV panin ong muak ing. Kei ka min Ciangnu hi. Tuni March 27, 2020, Sintawp ni nitak tangkona kong neih ding thulu teng. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. ZIUSA genvai mithak kisang kik ta ding. Tedim gamsung COVID-19 vai ah dongtuakte a ding huhna kipia. Tungzang le Anlang kikal mawtaw lampi kizik. Tonzang ah lita 2000 a ta tuikholna galan kihawm. Tungzang ah exercise lakna van thak kinei. CNF te tanu nasepna AA in awlmawh lo. Mizo gam ah COVID-19 natna nei khat om ta. Paletwa galtaiten nahtang lai ngek an in ne. Chin State ah COVID-19 dal nading Union pan billion 1 kia ta. Kawlgam ah COVID-19 natna nei mi nga kitangko khia ta. Kawlgam bante kihong veve ding. Salt Lake City ah zinling. Japan ah ni khat thu in natna nei mi 41 khangvat. Leitung kimawlna thuthakte tangkona. Tulai leitung tumging lam khuadakna. Zotang PhD certificate ngah thak lungdampihna. Pa Zam Suan Khai ang ong nusiat dahpihna cih teng tangkona ong nei ning. US gamsung thuthang. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Tulsa khuasunga om nasep kisam i om leh tulaitak nasep kilakna pawlkhat IC Bus ah zakap le welder nai tha 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang, Monday pan Thursday ciang khat veivei, Friday ni OT om. IC Bus ah assembly nai tha 13 le sen 25, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang, Monday pan Thursday ciang khat veivei, Friday ni OT om. Whirlpool Company ah nasep hun first shift zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nai tha 13 le sen 50. Second shift nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3, nai tha 14. Theihbeh ding khat ah sunlam first shift pen a ut tamzaw ahih manin tawmkhat ngak kul. Nasep nite Monday pan Thursday ciang khat veivei, Friday ni OT om. Nasep siauh dan ding a mun ah a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma 74146, Monday pan Friday zingsang nai 8 pan nitak nai 3 dong. Online pan a siau nuamte a ding www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote a ding Sia Hau Khai, phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. ZIUSA genvai mithak kisang kik ta ding. Thupuak Pu Mun Mang, Secretary of Genvai ZIUSA. US gamsung Zomite sihna vai-ah Zomi khat le khat luang kiphamzawh nadinga kiphuankhia ZIUSA genvai mithak sanna pen 2020 kum a ding a nihveina genvai pawllut mithak sanna pen ong tung ding April ni 1 pan 15, 2020 hun sung tengin kinei kik ta ding hi. ZIUSA genvai lut thak ding cih ciangin ZIUSA genvai ah a lut ngei nai lo mite le a lutsa innkuan khat sung pan kum 21 a cing khinte, nau suak thakte, innkuan zi pasal kibehlapna cih teng huam hi. A lunglut peuhmah in no khua sunga om Zomi innkuan kipawlna tungtawnin kilut thei ding a, no omna khua ah Zomi innkuan kipawlna a om kei leh direct in ZIUSA genvai tanupi Pu Mun Mang, phone number 510-938-3866 tawh kithuza in kilut thei ding hi. Zogam thuthang. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim gamsung COVID-19 vai-ah dongtuakte ading huhna kipia. Tedim gam sungah COVID-19 natna hangin nek le dawn ding nei lo cimawh dongtuakte ading huhna mimal pawlkhat le Tedim biakna pawlpi pawlkhat in huhna piakkhiatna nei uh cih thu kiza hi. Tua teng ahih leh Pu Thomas Khan No, Thomas Gold Travel Agency, Yangon Air Ticketing te innkuan in kyat teng 100, CMBC Myanmar pawlpi pan kyat teng 10, MP Pu Gin Kam Liante innkuan pan kyat teng 5, EBC Myoma pawlpi pan kyat teng 3 cih teng hi a, COVID-19 natna vai hangin nek ding nei nawn lo cimawh dong tuakten Thomas Gold Travel phone number 018-605-522, ahih kei leh 019-558-684, Sia Lian Tuang phone number 400-511-757 ah kicontact thei ding hi. Tutunga natna hangin Tedim le a kimnai khuate ah van man a diakin antang man khanglua ahih manin Pu Thomas Khan Note innkuanin Kawlpi panin antang lei-in Tedim ah a met pha loin zuakkhiat kik ding geelna zong nei lai uh ahih manin mipite kikhamuang le hamphatpih mahmah ding hi. Tungzang le Anlang kikal mawtaw lampi kizik. Tungzang le Anlang kikal mawtaw lampi taithum sung JCB tawh kisial thak a, tun ciangkapi tung phei ta cih thu kiza hi. Hih lampi pen gamlai Suangphuh Lamka pan a kisial thak hi a, Zomi company khat in a sepsan laitak ahi hi. Lampi thak kizik zawh kha nih pha ta a, taikhet le lang ciang kizo ta in kha nih zom kisemsuak le a cian lai pen zawh ding kilamen hi. Lamzik thakna pan suangtum tung thei ahih manin gamsung paiten pilvang takin kidop ciat ding i kihanthawn hi. Tonzang ah lita 2000 a ta tuikholna galan kihawm. Tonzang khuapi sung le khuakim pawlkhatte ah lita 2000 a ta tuikholna galante March kha 19 ni-in kihawm cih lungdamhuai thu kiza hi. Hih tuikholna galante pen 2019-2020 kum Border Affairs zumtawnin Union Budget teng 149 val kia hi. New Asia Star Company in tender ngahin lita 2000 a ta tuikholna galan 300 vaipuak lai-in hawm uh hi. Tonzang khualai Guazang veng in galan mal 51, Khuavung Leisan veng in galan mal 73 cih bangin Satan in kihawm bawl a, innkim me sawksakin a kamphaten lei loin a mawkna in kipia hi. Dalkhai khualui le Tauleng khuaten zong Pi Cing Ngaih Mang angvansiamna tawh khua nih ai hawm ding lita 2000 a ta galan mal 176 hawmkhia lai ding cih thu kiza hi. Tungzang ah exercise lakna van thak kinei. Tedim gamhuam Tungzang ah ZCD MP te vaihawm siamna tawh khuazang bup zat theih ding exercise lakna van thak hoih mahmah nei ta uh cih thu kiza hi. Tungzang pen Tedim pan tai 18 gamla a, inn 350 pha in tuipi maitang pan a sanna pi 5080 pha hi. 2015 kum kitel hun lai-in khuazang bup a ZCD me a pia Anlang zom ah Tungzang hi dingin kiciamteh hi. CNF te tanu sepna AA in awlmawh lo. Paletwa khuapi huamah Kawl galkapte le AA te kikapna hangin numei naupang a si tampi omta ahih manin Chin State ah tualbial in gal hong do nawn kei un ci-in CNF in March kha 19 ni-in tangko khia uh hi. Hih vai-ah AA ten ko kikhin sawm lo hi ung. Kawl galkapten hong kap masa hi kei leh ko kap masa ngei lo hi ung. Chin State sungah kikapna kidona na deih kei vua leh Kawl galkapte tungah na gen zaw un ci-in AA ten dawng kik hi. Mizo gamah COVID-19 natna nei khat omta. India le Mizo gam bup in March kha 42 a kipan kuamah vakkhiasak nawn loin khuasung bup khakcip in kikem mahmah uh hi napi March kha 25 ni-in Netherlands pan a hong ciah Mizo khat in COVID-19 positive cih thu kiza hi. Mizo gam kumpi genna ah March kha 22 ni pan 29 ni dong zatui sai le nek le dawn lei theihna saipite, bus, lainkate, ei neih ciat mawtawte vak loh ding kal khat sung kham uh hi. Paletwa galtaiten nahtang lai ngek an in ne. Paletwa gamhuam khuata nga pan Sami khuapi ah galtai mi 2400 valten nek ding nei nawn loin nahtang lai ngek bek ne ta uh cih thu kiza hi. Paletwa gamhuam Sami pen khuapi lian khat hi a, niu a ngah zawh sauvei nai lo hi. Omna giahna ding kicing loin kitangsapna naktam mahmah ci-in kigen hi. Chin State ah COVID-19 dal nading Union pan billion 1 kia ta. Chin State ah COVID-19 natna dal nading a zat ding Union pan budget kyat billion 1 kia ta hi. March kha 24 ni a kipan CM Lian Luai in a kisapna ah zat ding phalna pia khin hi. Tulaitak Tedim zato a om COVID-19 natna khat kimuhna hangin Zogam khua pawlkhat kikhak lockdown ta hi. Kawlgam thuthang, thupuak Pu Kham Pian Thang. Kawlgam ah COVID-19 natna nei mi nga tangko khia ta. Kawlgam ah March kha 23 ni zan hun 11 le minute 45 hunin Kawlgam ah COVID-19 natna nei mi nih kimu ta a, March kha 25 ni zingsang nai 1 hunin mi khat kibehlap in, March 26 ni-in mi nih muh beh leuleu uh ahih manin Kawlgam ah COVID-19 natna nei mi nga kimukhia ta suak hi. Hih thupiang hangin Tedim le Tonzang ah vanman khang mahmah a, lampi a kikhak ding mipi lauthawng ahih manin antang kizuak khempeuh ni khat thu in beigai a, mask le khutsilna satpiang tuite zong sumbuk khempeuh ah kileigai in bei pah hi. Kawlpi le Tedim ah saite kikhak in khuasung dai khipkhep hi. Kawlpi lutna Taikua pan palik Lawaka ten lampi khaktanin Tedim Tonzang lam pan Kawlpi lut nuam khualzin mite phal nawn loin kikhaktan ta a, Kawlpi lam pan Zogam ah khualzin dingte kipaisak lai hi. Tedim Tonzang ah March kha 24 ni a kipan mihon tawh biakpiak kikhopnate kikhaktan ta a, online bek tawh biakpiakna kizang ta ding hi. Misi a om le nai 24 sungin mi tawm thei pen tawh kivui ding a, kuamah vakkhia loin inn ah om tek ding cih Tedim Tonzang GAD zum pan Township Officer ten phuangkhia ta uh hi. Kawlgam bante kihong veve ding. Bangzah takin khuahun haksa pen tuakin meivom a kai zongin Kawlgam a ban khempeuh a hon ngei bangin kihong ding hi ci-in March 25 ni-in Kawlgam Central Bank in MRTV pan tangkokhia hi. Mipite phattuam nading sumkhakna sumthohnate a ngeina bangin kizom paisuak ding cih tangkona hangin mipite kilungdam mahmah hi. Gamdang thuthang, thupuak Pu Thawng Zam. Salt Lake City ah zinling. US gamsung Zomi mimal 60 kim a tenna Utah State Salt Lake City ah a beisa March 18, 2020 ni zingsang nai 7 le minute 10 hunin 5.7 magnitude tha tawh a hat zinlingna omin inn 73,000 val in mei le tui ngah loin buai mahmah uh hi. Utah State pen US gamsungah pilna tawh nasem mi a tam penna mun le mihing ngongtat criminal case a tawmna pen state khat zong ahi hi. Hih zinlinna hangin Pasian kepna tawh a mun a muala om Zomiten bangmah hamsatna tuak buang lo cih thu kiza hi. Japan ah ni khat thu in natna nei mi 41 khangvat. Thupuak Dr. Pau Sian Lian, Tokyo, Japan. A beisa March 25 ni pen Tokyo khua a ding ni khat in coronavirus natna ngah kimuh beh a tam pen ni suakin ni khat thu in mi 41 tungah kimu vat hi. Prefecture state 47 lak pan tua ni pen a tam pen a kimuh ni hong suak hi. Japan ah tua hun laitak natna vai kidal zo ta lel ci a kimaingap bawl a khamuang kha tamdan hih tuak hi. Tun ahih leh Saturday, Sunday zong kuamah pusuak loh ding kihah gen a, hih dan a bat leh Tokyo khuabup lockdown kul ta ding cih Tokyo khua mayor nu in pulak khia ta hi. March 26 ni-in zong kipatau kik in sai shopping mall tengah meh kilei siang mang khin zel hi. Tu ciangciang Japan gambup ah mi 2,000 val in natna ngah khin uh a, 54 si khin ahih manin kidop kankan om lo hi. Coronavirus hangin kinna takpi in kisi takpi mawk hi. Leitung kimawlna thuthakte tangkona, thupuak Pu En Lian Pau. Olympic 2020. A beisa March 22, 2020 ni-in Canada le Australia ten tukum Summer Olympic Tokyo Japan pen gelna sa bangin a paisuak ding le kihel lo ding withdraw ung, a hang pen tulai natna hang hi ci-in gen ahih manun Japan Prime Minister Shinzo Abe le Olympics International President pa Thomas Bach te lunghimawh in March 23, 2020 ni thu kikum ding conference sampah uh hi. Tua thu kikupna ah Olympics tawh kisai mawhpuakna nei Mori Yoshiro, Hashimoto Seiko, Koike Yuriko, John Coates, Christopher De Kepper, Christopher Dubin cih teng kihel in tukum Summer Olympics ah a hun kikhel postpone ding ci-in thukim uh hi. Olympics tawh kisai-in 1916, 1940, 1944 hih kumte in leitung galpi khatna le nihna hang tawh a hun kikhel ngei ngei a, ahi zongin tukum a pen natna coronavirus hang hi ci-in Olympics makaipite'n gen uh hi. Pasal tukpeng UEFA vaihawmna nuai-a kimawlna league minthang nih ahi UEFA Champion League le UEFA Europa League te kumsim May kha sungin final kisui himah leh tukum coronavirus hang tawh a hun a ni a kha kiciangtan loin kisuan, postponed ci-in thuneite'n genkhia uh hi. La Liga, Spain gam sunga pasal tukpeng kimawlna a minthang pen khat ahi La Liga League nuai-a kimawl le leitung club tawh minthang mahmah khat ahi Real Madrid FC ah President 1995 kum pan kum 2000 ciang a sem Mr. Lorenzo Sanz kum 76 zong tulai natna coronavirus ngah kha in tua tawh si hi. Real Madrid FC ah a sep sungin trophy guk ngahpih in UEFA Champion League nih kihel hi ci uh hi. La Liga League vaihawmpi pawlkhat in nakpi takin a sunna thu uh deepest condolences cih zong phuangkhia uh hi. English Premier League, EPL, leitungah mi tampite'n a theih le a kitam et mahmah khat ahi English Premier League thunei vaihawm pawl in April 30, 2020 ciang kimawlna kizom kik thei nai lo hi ci-in genkhia uh hi. Tablet piakkhiatna nei Tottenham FC kungmai a kimawl Toby Belgium gam mipa in coronavirus natna tawh zato le nursing home a om mi pawlkhat adingin tablet piakhia hi ci-in a beisa ni thum lai-in kigen hi. Toby in a genna ah damlohna tawh zato nursing home a om khate innkuanpihte le a lawmte uh tawh hoihtakin a kiho theih ding uh ka deihsakna hi ci hi. Hih bang mi thukhual kimawl siamte etteh huai hi. Amah pen Roman Catholic biakna zui mi ahi hi. Tulai leitung tumging lam khuadakna thupuak Pu Jacob Mungta. Global Zomi Idol Grand Final kisot. ZAA, ZIUSA le Zomus te mapankhopna tawh a kinei ding Global Zomi Idol Grand Final pen COVID-19 hangin April 23 pan 25, 2020 ni hi thei nawn lo ahihna le bawlhun ding kizaksak kik ding cih tawh kisai-in Organizing Committee te a beisa March 21, 2020 ni-in online meeting kinei a, GZI Grand Final pen a thu kicingin inntek ZAA in video clip tawh mipi tungah hong tangko lai ding uh hi. Benjamin Sum in mawtaw letsong ngah. Myanmar Idol lasiam Benjamin Sum, amah a thapiah Summers te in March kha 22 ni-in kyat teng 435 man Toyota Alphard khat letsong pia uh hi. Benjamin Sum adingin letsong ka piak sawm uh pen Myanmar Idol kidem lai pek pan ka gel khitsa uh hi-in Benjamin fans te sangkhak a ngak hi ung ci-in Ko Victor in gen hi. Yorkie in huhna pia. Tu sawngteng mipi theihna ah ong dawk mengmeng lo Myanmar Idol Season 4 ah Top 5 ciang a tung Mindat minam lasiam Yorkie in Zogam khanglama om haksat dongtuakte huhna piakna vai ah panlakna nei ka hih manin tua vai tawh ka buai phot hi ci-in gen hi. Hih dongtuak galtaite huhna a pia nuam khempeuh ko tawh ong kizom thei hi. Ko unau thum kigawm in zong huhna ka pia ding uh hi ci-in gen hi. Maren Morris in ta nei ta. Country lasak siam Maren Morris in a lawmpa Ryan Hart tawh tano khat Hayes Andrew Hart nei ta uh hi. A ta a suah ma deuh lai-in nuam lua ahih manin a inn sungah lam ziahziah ci hi. Kum 29 a pha lasiam Maren Morris pen February 12, 2017 in 59th Annual Grammy Awards Best Country Solo Performance pahtawina a ngah ngei khat ahi hi. Michael Jackson neihsa kem kipawlna pan huhna pia. King of Pop a kici Michael Joseph Jackson, Michael Jackson in June 25, 2009, kum 50 a phak kum a hong nusia khin hi ta leh ama neihsa gamte panin COVID-19 dal nading le nat le sat hanga dongtuakte huhna in a neihsa kem kipawlna panin Recording Academy's Music Care Charity, Three Square Food Bank Nevada le New York Broadway Cares Initiative te ah teng 1 ta hawmsak uh hi. Kenny Rogers mualliam. Country lasa minthang Kenny Rogers kum 80 in ong sihsan ta cih thu kiza hi. Amah pen country la a phuak le a sa a minthang mahmah khat hi-in 1950 kum pek panin tu dong mah min a nei mahmah le huzap a nei mahmah khat hi. Lucille, Lady, She Believes in Me cihte tawh ong minthang khia hi a, country lasiam minthang dang khat ahi Dolly Parton tawh zong Islands in the Stream cih duet la tawh min ngah mahmah ngei uh hi. Amah pen Texas ah tengin ta nga nei hi. Grammy pahtawina zong thumvei ngah khin a, Country Music Hall of Fame tawh zong pahtawina lian mahmah a ngah khin khat hi. Coronavirus ong langna hangin a kivui nading zong mipi pha lo daitakin mangpha kikhak ding cih thu kiza hi. Zotang PhD certificate ngah thak lungdampihna Reverend Dr. Kham Khen Mang, International Christian Center le Nu Man Lun Niang te tapa Tang Pau Sian Lian in a laisinna Waseda University Japan panin a beisa December 11, 2019 ni-in Doctor of Philosophy in Political Science zo in March 25, 2020 ni-in gualzawhna laidal certificate hong ngah thei hi. Tua banah a sang uh pan piltung tuanna Academy Award zong hong ngah beh lai hi. Amah pen ZNTV ah thudotpi pawl consultant khat zong ahi hi. Tulaitak Zomite ading i kisap mahmah gamvai pilna lam tawh PhD ong ngah Dr. Lianpi ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Pa Zam Suan Khai ong nusiat dahpihna. Zogam Muizawl khuami US gam Georgia State Brunswick khuapi ah teng Siamah Ciang Thawn Cing i a it mahmah a pasal Pa Zam Suan Khai hatlang beh kum 43 in i lamet loh laitak a beisa March 18, 2020 ni-in ong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Amah ong nusiatna hangin a dah a kap a innkuanpih tanau meltheihte le a zi Siamah Ciang i biak Pasian in hehnepna bucing ong piaksak nading ZNTV panin thu kingen hi. Tuni ZNTV pan thuthak tangkona hizah ong nei hi ning. Zomi khempeuh i biak Pasian in a khut vanglian tawh ong kembit ciat ta hen. Kei ka min Ciang Nu hi.